Hello, tunia hin video thah khat nasem u tiuvin, chu video pen chu ahile, tamjo hin namu soh mai thei u hitan. Hijongle, tilai hin neokhat kalunggel kahin seinom in na. Chuchu ipi ham tile, jan hi ham ahiloule, tuni ham vang chu, jan hi vang chu hile kilom in na. Shirou langa hi Meitei area lah a hi gache uva, eimi, mi ni hin, konga gache a, ngamana gache hon dan hin na. Chong hi gel a le ngol hoi tah ti diham ahiloule, hansan ji ti diham ahiloule, ipi ji ti diham vang khe pon nahon comment in hung sei lang ken vang chu, ngol hoi jong kasa in na ji chu, mi gam mi lou a gache uva, hita Meitei te toh kicham ong hi nai pouvin, Meitei te toh kidou jing kihi nalai in na. Chu hi, ga gel dinga chu henge, lang khat in seile meithal ging tapon ti malua chu umdan nahong chun, ngaman ga kichen tin le konong ijong eilo diham nong ti mai thei u hiuvin na. Chia chu nagache u mai thei hin, hinla, chilai a nagache u chu nathi lou u chu navangphai kiti jongle, kasei khel lou ding hin na. Laiya khat pan, naho ipi nahiuva laiya hi, ngamana nahung u ham tia hi Meitei pan asei hin na. Screen a hung kakoi tho ding hin video hi. Laiya aman seina hin. Tukal tunung ban tila nahung kit na le, kasat ding hi ahiloule katha ding hi tia hi ahou hin na. Hilou lou a ahou ahin. Ahouna hi henge, lang khat a chun ache teni chun kho ong nasah lou mai thei hon hin hijongle. Kei gel dan a vang tabang hi, tukal tunung ban tila angol ong ihi tapouvin na, chapang kitol chem ong ihi tapouvin. Ihinna ding ahiloule, ithina ding ikihet cheh diu ahitan. Tabang a hi gangol le, ahiloule gangol val le, ahiloule, tabang a hi ga um kit tapon, ajeh chu tabang a hi, i um jing val le jo tile, min nan koi khat ni tile, nam mipin kithoh jou kit lou hi ding hin na. Hijeh chun tabang hin bol tapou tin, tabang hin che jong che tapou tiuvin. Meitei te hi toh kicham hi pouvin, Meitei te toh kidou jing hiuvin, Meitei te toh, itia hung hi, hung kimo acham tua hung hi, meithal ho agin lou vang, nikhat le hung ging thotho ding hin na. Nikhat le hung ging thotho ding hi chun, tabang ho an ching thei u tin kiveng thim u tin, mihem in, ikiven thei kalval a chu pha umlou hi ni hi chun, kiveng thim u tiuvin, che le val le hi, Meitei le an ha bol pou ding hi chun nikhat nia hung chu lang, khat langa khu, mi khat deilou bol a hin bol u ahi vang a, ama hung chu damsel a in hung lhung in na ma, tabang chu um thei hi ni hi chun tabang, jan ha che ho chu tabang a chu nung, min nan toh kha lou, ahilou min nan bol kha lou chu avangpha nahiuvin. Tukal chihna nei uve lang tabang hi um talou diu, ingol jeh uva iga thi jiu hin, ngol go pou tin, ching go tiuvin. Ingol jeh uva ithi u hin na, ithi jiu hin hi chun, lim geh cha lum u tiuvin, ichena ding, ivana ding hoi teng kivet jiu tiuvin. Chuban le, chi ken kalunggel bou kasei hi na, mo a, jan hi a che ho chungchang thu chu neokhat ken jong, kalunggel neokhat kaga seinom jeh a chu chi video kahin sem ji chu, tabang, hibang min Meitei ten, eitha nom diu lai ahiloule, eivoh nom diu lai a, eiho amaho area nom tah chang a mana che pou i um nalai uvin chu hoi gel a le, nuijat ong um in, chuban lunghan ong um in na. Hijeh chun tukal tunung ban le hitabang hin um tapou tin, tunung tuban jong le chingtheina nei u tiuvin, ajeh chu, Meitei hon tha ding mat ding eigot jing u hiuvin eihon, imachan, eilo pouvin te iti jiuvin hinla Meitei hon aphat jing seh a hi, eiho dinga hi, thang akam jing u hin, chi thang a chi o kha diu hi tijat um tah hin, hijeh chun mi thang ahiloule, mi ngalpeh in kapang pou tin, mi khetbu in kapang pou te ti chu, achaina nung pen a, kahin houlim hin tin, seikhel um a jong le Pathen min in kingaidam u tiuvin, ajeh chu thu isei teng le seikhel hi um tei in na, hijeh chun seikhel um a le kingaidam u tiuvin, tunia video kabol doh thei, kasem doh thei chu chan chun tan tin, tunung tuban le chihtheina nei u te ti chu video chomcha a kahin sem in, ave jouse chunga kipa thu kahung sei in, ahijongle tunia dingin video chu hichan chai tang a.